Latin American Composi. Komið sæl og velkomin í Kompás. Umskipti urðu í lífi Ómars Ragnarssonar fyrir tæpum þremur vikum þegar hann tilkynnti á blaðamannafundi að hann ætlaði að helga sig baráttunni fyrir umhverfismálum. Ómar þekktasti sjónvarpsmaður landsins. Hann hefur verið opinber persóna í tæp 50 ár, vakið athygli fyrir fréttir, skemmtanir og tónlist svo lengi sem flestir Íslendingar muna. Í kvöld fjallar Kompás krossferð Ómars gegn Kárahnjúkavirkjun, hann rópandinn á örkinni. Við áttum þess kost að fylgjast með Ómar í nokkra dagsparta nú á haustdögum, einmitt þegar Hálslón var að dýfka hvað hraðast. En hvað Ómar að gera þarna? Eru einhverjir að hjálpa honum? Hefur hann efnað þessu? En við skulum byrja því að bregða okkur 10 daga aftur í tímann. Það fimmtudagsmorgun 28. september. Fjölmenni við Kárahnjúka. Tugir fjölmiðlamanna, innlendra sem erlendra, eru mættir til að fylgjast með. Öllum ljóst að þessi stund markar þáttaskil. Það verða að loka fyrir rennsli stærsta fljóts Austurlands, Jökulsár á Dal. Áin að renna í síðasta sinn óbeisluðum Hafrahvammagljúfur. Hinn ógnar stóra Kárahnjúkastífla reisin til að stöðva fljótið og mynda miðlunarlón á stærð við Lagarfljót. Raforkan sem fæst með þessum aðgerðum verður það mikil að hún mun nema þriðjungi allra raforku framleiðslu í landinu. Á sama tíma, 5 kilometrum fyrir innan stífluna, grillir í lítinn plastbát á Gljúfurbakkanum. Kunnasti sjónvarpsmaður og skemmtikraftur landsins undanfarna áratugi, Ómar Ragnarsson, hefur með ærinni fyrirhafnat fyrir því að koma bátnum sínum, örkinni, á þennan afskekta stað. Hans tilfinningar gagnvart því sem hér að gerast eru sterkar. Þetta einhver dapurlegasti dagur sem ég hef lifað á langri starfsævi vegna þess að hér verið að hefja mestu mögulegu óafturkræfu umhverfisspjöll sem hægt að fremja á Íslandi og það á kostnað milljóna ófæddra Íslendinga. Ljósið myrkrinu fólki sem flæddi í gegnum Reykjavík í líki Jökulsár fyrir tveimur dögum. Nei, heyrðu, þetta ótrúlegt. Þetta nærðu bara allt ákastæðið. Langt hér beisir. Já, ég lögur ekki verið að telja þetta bara. Með fyrirverandi þjóðhöfðingja landsins hér við hlið til Vigdísi Finnbogadóttur var Ómar skyndilega orðinn helsti foringi umhverfisverndar sinna í landinu. Fimm dögum áður hafði hann óvænt eins og hann sagði sjálfur komið úr skápnum með því að lýsa afdráttarlausri afstöðu til Kárahnjúkavirkjunar. Mannfjöldin sem fylgdi honum var slíkur að engin stjórnmálaflokkur getur leyft sér að hlusta ekki á þessar raddir. Ómar neitar því að slagurinn Hálslón sé tapaður. Það skiptir ekki máli hvort slagurinn tapaður ekki. Honum ekki lokið. Við liggjum í gólfinu í dag á þessum dapurlega degi og höfum verið slegið niður í 7. lotu. En við rísum aftur upp á tölunni 8 og það 8 mánuðir fram á kosningum og við skulum sjá til. Betra að falla með sæmd en lifa með skömm. Og við erum 100% örugum að tapa öllu ef við gefumst upp. Hér unnið í kappi tíman. Eftir fáar klukkustundir verður örtækkandi lónið búið að fylla gljúfrið fyrir neðan. Svissneskur jarðfræðingur, Martin Gaffif, aðstoðar Ómar við að safna sínum. Við erum að safna borð í örkina. Blómum, steintegundum, við verðum með eitt kassa fullan af sandinum sem jökla var svo vinsamlega að koma með hér upp fyrir tveimur árum til að sýna okkur framtíð dalsins þegar hann þurr í júní. Þá verður meiri hluti hans þakin þessum sandi sem þotnar eins og ég hef hort upp á, ég hitti vera á nokkrum klukkutímum og verður eins og hveiti. Daginn eftir allt orðið breytt. Það kom Ómari á óvart hversu hratt hækkaði í lóninu og þegar hann mættu að sveiða árla morguns stemdi í óefni. Og látur hann að fara? Nei, jú vegna þess að ég dró hann hér langt upp fyrir það sem þetta dýrur að geti hann var bara að fara. Og ef hann hefði farið þá að fara inn í glúru og ekki náð hann. Og hann þarf að flýja með jeppan undan hækkandi lóninu. Svo komum við hérna tveir hjá landsingjum niður á bakkan og hérna sagði mig, heyrðu, komum bíl líkað?
hann lítið, þú ekki undir að vera. Ég sagði, nei, ég kom með hann á fyllu. Þið hlutið, þú bara að tjóka. Ok, sann eða þessi ekki að tjóka, finnið þið sporin. Það ekki þetta hérna. Þið sjá hvernig þessi gróður hérna. Ef þú ert á stórum dekkjum og hleypir úr, það markar ekki dýða. Og það löngu sokki, það sem átti að hafa valdið eitthvað umhverfið. Þú ætlar að gera heila bíómyndur þessu? Ég vona það, ég geti gert mynd sem heitir Druknandi dalur og það var mjög blaut mynd og sennilega verða vasaklútar blautir líka í salnum. Þar sem báturinn lá og gljúfur varum í gær en nú orðið eins og hafsjóri vera líta. Meðal þeirra sem borð er Sigurður Grímsson kvikmyndagerðarmaður sem ætlaði fyrst að vera bara í nokkra daga við Kárahnjúka en ílentist lengur með Ómari. Minn þáttur ósköp lítill en leið kannski það að við ákvaðum bara að reyna að festa þetta dokument, reyna að safna saman efni það sem hér að gerast og við ætluðum okkur aldrei neitt stórt í upphafi hennu. Þetta hefur orðið safnast upp heilmikið efni og hvað verður úr því vitum við ekkert. En allavega, það eru tilfarnar myndir sem ekki verða teknar aftur. Í fyrstu mætti ætla að hér stæðu margir og fjársterkir aðalar að baki. En fljótlega verður ljóst að það er öðru nær. Hins vísneski Martin mætti á svæði eftir Ómar sendi hjálparbeiðinni til vina fólks á héraði aðstoð við bátinn. Og 76 ára smiður Völundur Jóhannesson sem á eigið sæluhús í Grágæsadal aukaði sér yfir Ómar í síðustu viku þegar hann að tilviljun sá að báturinn var algjörlega vannbúinn til siglinga. Þá var hann allur undirbúningur eftir sko, hafa bara báturinn og hvolfi hér sem var sem ég fann á mér að ég bara hjálpunum eitthvað það sem maður gæti og ég náttúrulega átti náttúrulega allt til kannski þannig að móturum minni var náttúrulega lítið, fjögur hestar en og ég og við sem ekki einsinni hvort að hættu að hafa ára á hún allir en auðvitað þarf maður að hafa ára svo því þá maður getur að bjarga sér eitthvað við landinni sko því og svo ég fór og skreið undir bátinn og sá hvernig þetta var og fór svo yfir í Grágæsdal kvöldið eftir og smíða ára á hæslingarnar áraðna komið mér frá Ístum og tóum og ekki vildi Völundur að Ómar færa sigla án björgunarvestis og rettaði því einnig Fyrir hvernig á þetta? Það eru við Þetta bara eitthvað vennur vesti Það fyrir í þetta Já, þú bara sagði það Ég fór í þetta í gær sko Gististaðir Ómars eru aðalega hans eigin bílar á sveiðinu Þetta er þinn aða sérstaðir hérna við bókar, lóta mann ekki Jú, þessi bíl er búin að tjóna mér í mörg ár, þetta er Suzuki Samurai, eldgammal 20 ára gammal bíl. Ég fekk hann 80 skonur fyrir 5 árum, hann búin að hef ekki slegi feilpúst. Og þeim mun meira drast sem ég með bílnum og þeim mun minni sem bílinn þeim mun betur sef ég. Þannig að ég sef lang best í Fiat 126 sem næst minnst í bíl landsins og sem ég með á Akureyrarflugvelli því að aðalatrið þessi síðustu ár sem ég búin að vera hérna, að spara með bílaleigubíla. Ég sagði við Geir Horde, svona því að hann nú viðskiptafræðingur að mennt, hérna Sajan, hugmyndaflug EHF, sem væri bæði vestrekra fyrirtækilansins og bestrekra. Það þóttum við mjög fyrir og fróðlegt. Og skýringin er þessi að sko, það er náttúrulega vestrekra fyrirtækilansins sem hefur störf, þar sem að fyrir sjáum þetta verði minnstakosti 1 000 000 krónur í tap á hverju ári. Sko, uppleggið er það versta. En það er best vegna fyrirtæki að fyrirti til að það er ekkert fyrirtæku í Íslandi sem að reyndirist mikið að lágmarka þennan þetta tap. Og ekki yfir Ómar miklu í fæði. Út allt sem hann við Cheerios pakka. Það Cheerios í bílnum og það Cheerios í bátnum. Þetta hans aðalfæð á fjöllum. Já, það besta sem ég með bakflæðiskinu og það það besta sem ég get getið. Maður fitnar ekki að því og hérna það og það þægilegt og handtækt. Það hljómar að vísu dálítið ríkmannlega að vera með flugvél, bát og sjö bíla og til að verkefni gangi upp hefur hann þurft að búa sér til 4 flugvelli á hálendinu. Hann fann sér þokkalega slétta mela og óg síðan jeppunum fram og til baka yfir þá til að slétta og úrvað flugvellur. Já, það nauðsýlegt til þess að flugvellinu að það verði að vera með 3 bíla. Ég verði að vera með 2 til að binda flugvélina niður því ég vildi ekki draga neitt stein inn á völlin og raskaninu og svo þriðja bílinn til þess að geta verið í. Þetta farðum, síðan einn bíll nefn á Egilstöðum, svo við þurfum ekki að taka bílaleigu til bíl þar, einn á flugvellinu hérna fyrir í Snæfell,
einn fór ég með upp í Kringisvörðana til að valta flugbraut þar og svo er einn á Akureyri og svo er þessi bátur og þetta bara nauðsynlegt, þetta bílarnir allir drustur og sumaði fengi gefis og kostuði ekki nema nokkra 20.000 hver Það erfitt að koma svona inn ákveð síðan stundur? Stundur, það stór hluti af þessu baslið verið það að þessi bílar alltaf að bila þetta eru 20 ára gamlar drustur eins og ég kalla en þeir eru nú saman stað sem bara furðu vel Við kynntumst í seint kvöld á einum flugvellinum að það ekkert grín að halda tækjaflotanum gangandi. Einn jeppinn neitar að fara í gang. Ómar telur líklegast að það vanti bara bensín. Hann tekur sjálfur að sér að vera bensíndala. Það veit aftur á hann. Fólk! Lendur aldrei í því að fá bensínu upp í þig? Mjög að sjá. Það gerist eiginlega ekki oft. Og þegar það gerist sko þá... Við borða grautin og æstir að þá geta ekki verið olíubrök á út af grautin. Ekki fór jeppin í gang eftir þetta, en þá næsta reyna að draga í gang. Jeppin hrekkur í gang, en þá tekur við nokkuð undarlegt. Ómar tekur upp á því að keyra jeppan á fullri ferð eftir flugbrautunum fram og tilbaka. Einhver hefur orðið að sennilega sína reyna að hreinsa sótu úr vélinni. Að lokum leggur hann jeppanum efst upp í hárri brekku skammt frá til hann geti þá rennt honum í gang um morguninn. Það nú kannski sko annað ævintýri og það verður kannski að búa til bíómynd það. En það þessir bílar eru náttúrulega skröðlegir eins og eigandinn og þeir eru náttúrulega, já, þeir eru ekki bílar í kantinum. En þeir komast áfram og það einhvern veginn erður og þannig alltaf snýst þetta allt og þó að þurfa að stúrsast mikið og líklarnir tínist og þetta sé svona pínlíti stundum í óreiðu þá vist skipulaga á óreiðinu og alltaf gengur þetta upp, ævintýrið, einhvern veginn. Öll þessi útgerð á fjöllum hefur reynt verulega á fjárhag Ómars, svo mjög að hann og eiginkonu hans eru eignalaus. Ómar segir að þau hjónin hafa ákveða setja allar sínar eigur í verkefnið og það eina sem þau eigi eftir sé flugulinn TF Frú. Ég myndi að þú kemur inn á fjármálum, margir spyrja sig hvernig hefur efna á þessu útfaldi hérna og efna þessu útgerð? Ég hef það svo sem ekki en hérna, þetta er búið að kosta mig nokkra milljónur á hverju ári en ég hef fengið svolítið stuðning og stuðningur svona eldir. Ég bara velt á undan með skuldum og stuðningurinn eldir þær og svo bara að spenna einhvern mánaðamót og bara verkefni svo stórt að einhver fréttamanns ræfið sko, hann verið bara svona eins og ég verið göngunni, bara sandkotn miðan við stærð þessa máls Það þú ert ekkert að spyrja persónulega fjárhag þegar þú ert að þessu? Ekki núna, konan mín segir eins og að stundum að henni finnst skrítið að hverju við getum ekki fyrir svana fólk og hérna og ég skil það mjög vel, ég nú vonast til þess að það lægist núna nú vesti hjallin yfirstaði væntanlega í vetur þegar að þessari drekkingu lokið og þá fer maður að reyna að vinna úr þessu og kannski að fá einhverja peninga fyrir það og kannski einhver stuðning líka en ég varð bara að klára þetta og ég vissi alltaf að árið 2006 yrði það erfiðast sem ég lifað og af því ég var búin að eiginlega ákveða fyrirfram fyrir þremur árum að þá verður það miklu léttara núna Þú nefnir stuðning, áttu svona einhverja vegveldarmenn sem vilja svona taka þátt í að sjá þetta verkefni verða verðleika? Það hafa tveir menn hafa stutt mig örfáa miljónir en ég komin sko í kostnaði upp í 20 Ég fekk styrku pokasjóður og það fleytti mér áfram fyrir aðra mynd sem ég gerði og minningarsjóði líka á sínu tíma og allt þetta hefur alltaf skorið minni úr snörinni skilur og svo kemur alltaf ólinn aftur og maður verður bara treyst á hjálp Guðs og góðra manna Ég held að sé fyrir törra á að gera þetta, Kristján Már. Fyrst ég eðlilegt, þetta mannvirki, þetta lón stærsta mannvirki á Íslandi. Það stærri en þessi mannvirki, þarna steypumannvirki. Og það einn kvikmyndagerðarmaður sem hefur áhugað að taka mynd af
gerð stærsta mannvirkjum í Íslandi. Ég segi það raunhugsunarefni. Og ég sé ekki eftir að ætla að gera þetta. Ég hélt kannski í huga mér það hlýtur eitthvað að gera þetta annar. En við sjáum bara núna, það hefði enginn gert annar. Og ég vonast til þess að það fara að ljúka því tímabíl í lífum mínu þar sem ég alltaf einn. En það eru góðu menn sem hafa komið til mín alltaf á síðustu stundu, Völundur kemur hérna þegar ég alveg að lokast. Ég búin að bjóða á mörgum ráðurum, það fór alltaf mikil tími í það. Og síðan kemur Sigurður Grímsson eins og engill á himnum þegar ég hef engan tökum að með mér. Auðvitað get ekki einn verið á botnum og einn að taka á allt það. Þannig að þetta er alltaf sloppið fyrir hotn. Rétt sloppið, þetta er eins og lígasaga hvernig það er sloppið. En vistu hér í þessum bíl, hérna einn upp á reyði fjöllum í kannski 600 metra hæðu í sjávarmáli og það eru hérna frostnætur, er þið ekki þessi kuldalegt og umlunlegt? Nei, nei, ég bara klæði mig vel og hérna og eins og ég segi, þeim er meira drastlimir í bílina þá verður meira rými eftir fyrir mig og þegar rými er á svo lítið að ég er á hann eins og í sveppoka, þá bara hitaði mér sjálfur. Svo seti ég nú kannski bílinn í gang af og til og svona þegar ég fyrir að skjálfa og hita aðeins og þetta gengi bara vel okkur sem er mjög vel þessum gamla röfli hérna og mér. En svo hefur líka verið að sofa, já, Völundur á skála hérna? Já, ég fengið að nótt og nótt þar og ég hef meira sér sofið í flugvillum okkur nættur. Það var ég var svo heppin ég að koma ómar að minnstu tvisar hanga með mér núna og alltaf að sofa og hafa það gott bara. Ég held að sofa til klukkan 8 í morgun með sig. Það því þótti merkilegt. Ómar hefur nú í 8 ár komið á hverju einasta sumri á þessar slóðir og dvalið þar lengri og skemmri tíma, oftast alinn. Ég hitti einu sinni í Vopnafirði, þetta er spurning hugarfar þess sem er einn upp á fjöllum. Þetta er bara spurning hugarfar, ekki spurning aðstæður. Fyrir mörgum árum gerði ég þátt Guðmundarstaðabræður sem eru mikið einir og ég spurði Stefán Ásbjörnsson, er ekki stundum leiðilegt að vera einn? Og hann sagði og ég hann að herra með eftir honum, Tómas inn og látin. Nei, mér leiðist aldrei einum. Ég bara minni á það að þegar Steingrímur í Nesi datt ofan í gjá og var týndur í mörg dægur og var loksis bjargað og hann dregin upp úr gjánni, þá var að skelli hlæjandi og hann var spurður. Leiddist þér ekki svona einum í öll þessi dægur honni dimmri gjánni? Og hann sagði, nei, það leiðist engum einum ef hann er nógu skemmtilegur sjálfur. Nei, ég ætla að fá mér sokka. Þetta eru bara sannskóla stífin og gísla upp sem við erum með. Já, það er. Ekki törnvísi. Ég er alltaf með það öllusamt, sko, eftir hendur tilbúnar. Já. Ég er nú hérna að fara að huga þessi, nú leiðir haltur blinda, sko. Ég hef bara notað tyggingismótur á fysi en ekki á skipi. Afmælistilboð fyrir M12 áskrifendur stöðvar 2. Veggfóður. Tímarit hönnun og lífstíl. M12 áskrifendum stöðvar 2 býðist blaðið á sérkjörum. Árs áskrifta veggfóðri á aðeins 399 krónur eintakið. Hringdu núna í síma 550 50 60 og tryggðu þér áskrift. M12. Allt fyrir áskrifendur. Póststoð er sérstakur hugbúnaður sem prentar út límmiða með póstupplýsingum og strikamerki. Svo hægt að fylgjast með ferðvörunar öflugt dreifikerfi póstsins á netinu. Það sparar tíma. Þess vegna konan svona eirðarlaus. Pósturinn. Allur pakkinn. Ekki bíða. Hafðu samband. Léttbylgjan kynir. Við höfum beðið eftir að hann kæmi í meirinn 40 ár og nú hann á leiðinni. Hinn eini og sanni Cliff Richard mun halda sannkallaða stórtónleika í Laugardalshöll 28. mars á næsta ári. Cliff mun ásamt stórri hljómsveit flytja flest sín þekktustu lög og verður þar engu til sparað að gera þennan einstaka tónlistaviðburð sem glæsilegastan og meðal annars risaskjáir settir upp sitt hvoru megin við sviðið. Miðasala á stórtónleika Cliff Richard hafin á miði.is og í skífuverslunum í Reykjavík og BT út á landi. Ekki missa af einni mestu góðsögn
poppsögunar og tryggðu þér miða áður en það verður uppselt. Við ætlum nú að sigla með Ómar Hálslón, heyra skoðanir hans á þeim sem ábyrgðina bera, upplifa það þegar hann sér og lýsir náttúrugersemum sem eru endanlega að tapast. Og svo eru kannski einhverjir sem spyrja hvort það sé Ómar sem búinn að tapa sér. Framundan löng barátta við öfluga mótherja en við munum berjast á strandunum, við munum berjast á sandunum, við munum berjast í dölunum, á fjallunum, á hraunbreiðunum, á háhitasvæðunum, berjast á gljúfurbörmunum, á ánum og vötnunum, við munum berjast á eldfjöllunum og jöklunum og við munum aldrei gefast upp! Það kaldur október morgun. Við erum langt inn á hálendi Íslands í nærri 600 metra hæði yfir sjávarmáli. Fjóra stiga frost var nóttuna og ís er farin að myndast á Hálslóni. Það ekkert björgunarvesti. Jú, þetta. Við kunnum ekkert. Freyr Arnarsson kvikmyndatökumaður kominn í bátinn til að mynda fyrir Ómar í dag. Það svo skrýtið með umræðina undanförnum þegar þú ákvaðst að stíga þetta skref og eins og þú sagt sjálfur fara úr skápnum þá heyrði ég marga segja að nú hann endalega gengin á köflan, nú hann orðinn galinn. Af hverju ég eitthvað meira galinn en aðrir sem hafa skoðanir? Ég galinn vegna sem ég hef ákveðna skoðun? Þetta er grundvöllu lýðræðisins og ég er bara að fara eftir ákalli tveggja forystumanna núverandi stjórnarflokka Bjarnar Bindissonar og Hermanns Jónassonar sem sögðu á héraðsmótunum þegar ég var 18 ára og tvítugur Bjarni Bindisson sagði gjör rétt, þorlegi órétt og hinn sagði Hermann Jónasson byrja allar ræðurnar á þau eru vestins höglusvik að þegja við öllu rungu. Þetta er bara grundvöllu lýðræðisins. Ég að notfæra mér grundvallar rétt sem að ég hef afsalað mér undanfarin ár og þegar ég kem fram og segi skoðanir mínar þá það með ólíkindum að einhver telja það sé einhver geggjum. Mér finnst það bara fullkomna eðlilegt að ég fá nú loksins að tala eitthvað, 66 ára gamall. Ég orðinn eins og bara Jón Ólafsson á Byggdal, ég sjálf sinsafuglinn. Já, Ómar frjáls eins og fuglinn og hér lyftir hann sér til flugs af frúnni til að mynda hefði nýja Hálslón úr lofti. Hann orðinn alveg spinningar. Hvað segir þú eftir í samveru við hann í 10 daga? Nei, Ómar ekkert galinn, langt í frá. Ómar sennilega bara einn af þeim fáu sem að fylgir sannfæringu sinni eftir með svona miklum krafti að það vekur svona miklu eftirtekt. Og það sko hvert einasta hreyfing Ómar Ragnarssonar í þessu máli hérna kemur beint frá hjartanu og með fullri vitund og tilfinningu þannig að það alls ekki hægt að segja Ómar Ragnarsson sér galinn. Hann kannski sér þetta í miklu sterkara heldur en margur annar en engin furða vegna þess að hver nær landinu heldur en Ómar Ragnarsson. Já, þarna erum við þetta. Það lendur að skera í fyrir því. Við siglum nú að Sauðárfossum sem að hverfa. Síðustu leifarnar af Sauðárfossum sem var mikil og falleg hvítfissandi fossaröð. Sauðá þver á jöklu og fjall hérna alveg niður í botn dalsins í mjög fallegum fossum. Við höfum fylgst með því á örkinu undanfarna daga hvernig fossarnir hafa tínt tölun einn af öðrum og mjög fróðlegt að sjá þegar að guli litur í sækir á þann tæra. Þetta voru alltaf mjög falleg ármóti þetta fyrir neðan. Algjör andstæði þessu tvær ár. Og það fór fram hérna gerningu fyrir þremur dögum. Þar sem Ragnar Axelsson og Mekkinó, vinnrænsflugmaður og Völundur, þeir settu myndir af svæðinu í fossvatnið og letu flæða út í nýja lónið. Já. Við sjáum einmitt hérna
sjáum hvernig skilin vatni og hver skilin eru. Þetta aldrei magnað að sjá þetta. Já. Og samt jökla núna ekki nema brota því þetta ekki nema brota þeim meir sem á sumrin. Þá voru bara eins og súkkulaði. Hverju myndu sjá mest eftir hérna? Það öllu þessu landslagi sem að hverfa. Merkilegast eru hjallarnir vegna þess að þeir segja loftslagssögu síðustu 11.000 ára og eru alveg dæmali smíð og eru í raun og veru, þetta samfella, Kristján Már. Það gljúfrin og hjallarnir mynduðust alltaf saman. Þegar gróf gljúfrin niður í stöllum að það mynduðust nýjar og nýjar hjallarinn í dalnum og þetta segir loftslagssöguna. Þetta það merkilegast í dalnum og hins vegar segna ég mest botsins hérna. Það voru stapadnir og rauðaflúðin. Þar var áin stöðu í verki sem var byrjuð á því að grafa dýpra gljúfur sem hefði orðið rauða gljúfur með rauða gólfi bakkarnir voru rautt bara eins og bara skrautgólf og rauða flúðum fyrir innan ég sé mest eftir þeim stað og þetta allt horfið núna og kannski mest af þessum náttúru djastmundum þau eru horfið nú þegar það hvarf lang þetta eins og eldgósi, það gerðist lang mest fyrst og þessi mestu náttúrugjást sem mér fannst alltaf vera ásamt náttúrulega hálsinnu sem alveg dæma laus þetta fljótshlíð íslenska hálendisins sem á að sökva eða og að dregin 15 km löng hlíð sem sést nú ekki mikið hérðan en betur innar mjög fáur sem hafa séð þetta vegna þess að útsýnisleiði hérna hefur legið frá þessu svæði en ekki að því heldur það sé með ráðingert? Ég veit ekki til það, ég ætla fólki ekki neitt slíkt en þarna þetta fór þannig að þeir sem sáu þetta með eigin augum sáu þetta alltaf augum megin. Það ferðamennir sem komu hingað þeir sáu aldrei. Þeir komu hingað og sögðu þetta bara urð og grót og ekkert verði þetta og það er allt í lagi að sökva þessu. Meira sé að þeir voru að tala það við suma þeir að það væri heilt dalur að 25 km inn að jöklinum að þá sögðu þeir já nei okkur skiljast þetta væri bara það sem væri næst þyrmi. Og þá fenguðu bara þessa hugmynd og jafnvel sko ég hef á tilfinningur að það er eins og þjóðin stór hluti þjóðurinn hafi ekki vilja vita þessu og bara það fór eins og segir í biblíunni sjáandi sjáður ekki og heyrandi heyraður ekki það var eitthvað svoleiðis í gangi líka Fórstu hrópandi í eðmörkinni? ekki núna, hrópandi á örkinni Fimm kannski ár síðan þessi pólitísk ákvörðun er tekin. Já. Fjögur, fimm, jafnvel sex ár síðan þessi ákvörðun er að mótast hjá stjórnmálamönnum að gera þetta. Já. Var enginn séns þá að láta vita og hrópa? Ég hélt nefnilega Kristján Már, ég var svo bláeygur að halda að vönduð fjölmiðla umfjöllun sem að sýndi þetta allt með og á móti frá upphafi, hún myndi skila sér. Það kom bara ljós, hún skilaði sér ekki. Ég er búin að hitta svo mikið af fólki sem veit ekki grundvallar atriðin eins og til dæmis það að menn skuli ennþá skrifa það að þetta long verði hliðstæða Þingvallavatns og Elliðavatns þetta gjör ólíkt þetta lón því verður pumpað upp og niður á hverju ári sem svarar heilum Hvalfirði og meiri partur en að því verður á þurru í júní þetta er dæmalaust lón þetta er dæmalaust vatn á Íslandi og ekki að þetta líka saman við neitt annað vatn og þarna fann ég meira sé að núna eftir allars umræðu að fólk veitir þetta ekki og þar brást ég og brúðust svo margir Þannig að þetta lón verður ekki náttúru perl þar sem fólk getur farið í bátferðir og áltir og gæsir hér syndandi Jú, í ágúst og september það bara svo stuttur tími af sumrinu það getur orðið þetta lón ef að slökkum á virkinni og heldum við hýru það verður ekki gert Það mun sveiflast upp og niður og það verður gríðalegt vandamál þegar að þessi langa hlíð hérna, 18 km löng hlíð, verður þakin sandi, þurrum sandi í júní og svo kemur suðvestanvindurinn og ég hef sjálfur verið hérna nýr á bakkanum sem núna á 50 metra dýpi þar sem að jökla var svo vinsanleg fyrir tveimur árum að senda sýnishornum á bakkan af sandi þegar hún flætti aðeins og að þremur tími þar sem ég stóð þarna þegar að hætti að rigna og sólin brist fram og það voru það eins og hveiti ég sýndi fréttum þetta það tók engin eftir því maður veltir því fyrir sér sko þegar að þú sagðir vöndu fjölmiðla umfjöllum fyrir kannski 4-5 árum
brúðast kannski fjölmiðlarnir, hefur þeir þurft að greina meira og betur frá þessu? Ég tel það, ég tel að máttleysi íslenska fjölmiðla verði í minnum haft eftir að menn fara að skoða þetta seinna og eins og ég segi, ég gerði tvær heimildamyndir, skrifa heila bók, gerði ótal fréttir en ég var alltaf í raun og veru, Kristján, með hendurnar bundnar fyrir aftan bak ef að ég fór að fjallleika óskaplega mikið þetta sífellt aftur og aftur þá náttúrulega varð ég þá bara að hætta því og gera það sem ég gerði loksins núna og kannski hefði ég átt að gera það en það þarflaust að tala um það núna mér fannst núna þegar lítið baka fyrst mér eins og meiri hluti Íslendinga hafi verið í afneitun og ekki vilja sjá þetta en nú sjáum við þetta og nú siglum við þetta og nú fáum við að sjá þetta eftir á við skutum fyrst og ætlum síðan að spyrja eftir á Heldur að stjórnmálamennir sem tók þessa ákvörðun þeir séu svona sakbeittni núna? Ég fæ mismunandi viðbrögð, ég búin að fara með fullt af fólki hérna og þeir sem eru ennþá samfærðum að hafa gert rétt þeir, ég leiði þá hér og segi ég ennþá staðreyndum og þeir fara nákvæmlega á mínum hraða svo eru aðrir sem segi ekki neitt en þeir stansa og horfa í kringu sig lengi þar sem ég á enga vona að ég horfa í kringu sig og ég sé á svipnum að það er svona ætlum við virkilega að gera þetta var það þetta sem við ætlum að gera ég les það úr andlitunum þó þið segi ekki neitt Eitt sérkennilegasti hjallinn kemur svona út eins og reyndar að erra sennilega eitthvað harðar í honum. Það verður þarf að kala eftir hvað sem tekur. Já, alltaf ekki. Höfum það sem okkur kærast í öruggum höndum. Tökum enga áhættu, ferðumst með beltin spennt. Hópbílar. Hjá Mest færðu mikið úrval af hellum, garðljósum og bílskúrshöldum. Mest, allt til bygginga. Netvistun kynir vefi frá fleiri ánægðum viðskiptavinum. Drösull.is, dýralækningaþjónusta. Plexigler.is, nánast endalausir mögulegar. NASA.is, lifandi hús við Austurvöll. Reiknivelar.is, allar gerðir reiknivela. Vorum að taka af nýja sendingu af heimasíðum, kynntu þeir málið á netvistun.is. Afmælis tilbóð er 12 áskrifendur stöðar 2. Fullbúinn Tucson DFFD Sportjeppi með 100.000 króna afslætti og glæsilegum 300.000 króna aukalutapakka. Vetradekk á alfylgum, vindskeið, DFFD kerfið með tveimur skjám og nokkrar af bestu þáttaröðum stöðar 2 á DFFD diskum. Aðeins sem 12 áskrifendur stöðar 2 fá þennan glæsilega sportjeppa og samkulluðu fólksbíla verði eða frá 2.000.000 og 490.000 krónum. BOL með bílinn handa þér. M12, allt fyrir áskrifendur. En hvað tekur nú við hjá Ómari? Vetur fer að leggjast yfir Káranúka og hann á að mæta til vinni hjá Ríkisjónvarpinu þann 15. október eftir langt frí og fer þá í þáttagerð. Verður reynt að þakka niður í honum? Í hvaða átakamál allar hann að blanda sér? Ómari,
Þið verður vel að láta allan hópinn syngja eitt lag. Við gerum það, Ísland aðra skóli. Já. Það ekki, hefur við ekki að gera það í lokin? Jú, í lokin eða áður eða... Það getur verið mjög gott að gera það á milli. Það fólki getur tekið þátt af því þessi gangi næri upp á hlemmi. Hún næri allir lengur hlemmi. Hérna upp á hlemmi? Já. Ég trúi þér ekki. Ganga næri upp á hlemmi ennþá. Ég veistu það, þetta er bara svo leik. Þetta Hún nær upp á lemmi, ég var að hringja og hún nær í að hringja Núna nær hún upp á lemmi Núna Hæ, Þórar Þetta stríð sem að vísu erfitt og torsótt sem framundan og í þeirri baróttu hef ég ekkert að bjóð ykkur nema blóð undan nöglunum, svita og tár en takmark okkar samt aðeins eitt sigur, sigur, hvað sem að kostar Þetta sko eins og ég segi á hverjum degi þá verður til nýtt ævintýraland og hverfur. Að þetta mun hugsanlega eitthvað hamlaðir frá því að sigla hér vatni? Já, já. Þetta ísmyndum hérna? Um leið og kemur fram á haustið þá verður þetta bara fastur ís og hérna þá verður ekkert þetta að gera svona. En það má segja upp á það að þetta njóti sín að þá náttúrulega þetta langsjónlega skemmtirast í tíminn að vera með þetta svona. Þetta allstað fósið. Þetta náttúrulega Og virka bara ágætlega sem Ísland Virka mjög vel Þetta nýfunda land Hvort þið og það mikið af ís Og þetta nýtt land sem við finnum okkur Degi Nýtt landslag getur við sagt Nýfunda landslag skulum við segja verið að halda upp á fertu samlega sjóvarsins bara núna fyrir helgi ja. Og menn nefndu býtum, hvar Ómar Ragnarsson, af hverju sést hann ekki meira hérna margir segja sjóvarpis fyrstu 40 árum það hefði ekkert verið án Ómars Ragnarsson en af hverju var ég ekki gert svona meira og stærri skil í þessu ég hef ekki hugmynd um það var hringt í mig og spurt hvort ég vildi vera viðstaddur sem gestur og ég tók það ekki sem svo að ég ætti að fara í viðtal og ég var bara að basla þetta fyrir austan og það bilaði bíllinn og margt gerðist og ég sá ekkit ástæðu til þess að vera að leggja mig mikið eftir því að standa þetta í hópnum þegar þetta hérna að gera sama tíma og ég veit ekki dag hvort þetta var enda það bara ekki mitt mál en ég var aldrei boðað en mitt vitar sem Það ekki verið að setja því í salt? Ég get ekki ímyndið mig það, ég byrja að vinna núna 16. oktober og byrja þá að klippa stiklu sem verða vonandi til sölu fyrir jólum og svo framvís og ég mun halda að vinna mín prógrum og hérna þetta algjört aukaatriði þetta það sem að skipti máli núna gerist núna og aldrei aftur og það bara einn maður sem ætlar að taka mynda af þessu að við sem hjálp góðra vinna sem koma að hjálpa mér vegna þess að ég get ekki gert það aðleitt En hafa mér reynt að þakka nýrðir sitja eitt til liðar utanfrá, ekki innan sem ósins utanfrá Það kom mjög mikið þrýstingur utanfrá á mig og ég hef svo mikið spurt mína yfirmenn úr því að það hefur komið svo mikið þrýstingur á mig þá var vafalaust verið þrýstingur á þá og maður hefur alla tíma verið mjög meðvitað um þrýsting og það hefur verið hótað að maður er í rekin það er að segja eins og gert frá 1999 og sakaður að hafa misnotað aðstöðu mína og verið óhlutdrægur og fór í rannsókn sem að sýknaði mig og það var mér mjög dýrmætt og gat ég haldið áfram og ég hefði hvenær sem fram að þessum tíma núna geta farið í slíka rannsók aftur rólegur og það vissi yfirmenn mínir líka en smám saman var ég komin þess aðstu ég áttaði mig á því að þessi allt það sem ég var búin að vera að reyna að gera til þess að lofa fólki að sjá þetta allt og mynda sér skoðun með allar upplýsingarnar það hefði bara farið frá hjá fólkinu og þá verði ég bara að gera þetta núna svona þó að sé kannski á seint það ekkert á seint Kristján það allt að bresta á það allar nýju virkjanahugmyndunar allar nýju álvegshugmyndunar að bresta á það stærri bardaga framundan svo ég noti það orð heldur þessi og ég ætla ekki að standa hjá
stærsti bardaginn verður um Torfajökulssvæði vegna þess að þetta mesta orkusvæðið og mjög þægilegum stað gagnvart Suðvesturlandi þar að leiðandi munu þeir sem vilja virkja sækja mest inn í það svæði bara jaðrana það ekki sé annað en þetta bara svo Yellowstone þú virkjar ekkert í Yellowstone ekki eitt einasta hver af 10.000 og í mínum huga það saman með Torfajökulssvæði þetta ekki lang dýrmætasta svæðið sem við eigum á suður hluta landsins Yellowstone Íslands og að mínum dómi á ekki að virkja einasta hver og ekki að leggja einasta línuveg eða neitt á þessu svæði og það verður bardagi vegna þess að hann mest virði fyrir umhverfisverndarmenn og mest virði fyrir virkjunarmenn Kannski nær eru kannski það verið að tala að stækka í Straumsvík og virkja í Þjórsá á Suðurlandinu, Urriðafoss og fyrir meðan Stóranúp, það verið að tala álver í Helguvík og virkja þá á háhitasvæðum á Reykjaneskaga og það verið að tala álver á Húsavík og virkja háhitasvæði í Þingræðsýslum. Muntu komin í þann slag? Ég ætla bara að skoða þetta vel þegar að þessu kemur. Ég dreg mörkin á Reykjaneskaganum við Brennisteinsfjöll ef að menn ætla virkilega að gera alla Reykjaneskagan að virkjanasvæði. Að þá náttúrulega ekki með að ræna neina sátt. Þá bara fá þeir sem vilja virkja allt sitt. Og að Reykvíkingar og nágrannas sveitafélögin ætli að slá hendina á móti því að vera með þjóðgarð í alveg í bara túnfætinum og í staðinn að gera þetta að leiðstu svæði með blásandi borholum og virkinum ég trúi því hér að það þarf kannski að berjast fyrir því að þetta verði ekki virkjað og síðan á að taka Kerlingarfjöll og þá á að taka Árnar í Skagafirði og virkjana hugmyndin í Skagafirði Hún sögð vera endurnýjanleg orka og hrein. Millinganes með lón sem að fyllist upp á 3-4 áratugum. Hún með skemmra líf heldur meðal kolnáma og menn tala endurnýjanleg orku. Við verðum að fara að setjast niður átt okkur á því hvað við erum að bera okkur í munn. Skagafjörðarnar, það bara bardagi sem að bresta á. Háveitasvæðið norður á Mývatni, Köflusvæðið og fyrsta reykir. Það eitthvað sem... Umhverfisvernda fólk þarf að hugsa Að sjálfsögðu þarf að hugsa hve langt meira þetta ganga þessu svæði. Þetta þegar orðið virkjanasvæði. Þetta spurningu það hvað menn tegja sér langt og lengra. Hvers vegna ekki aðeins að stinga við þætti núna og bíða að hverju liggur svona mikið á. Við erum með fullt af öðrum möguleikum og sjá hvað djúpborunnar skila. Ef að þær skila því og við þurfum til að fáar holu til þess að fá orku sem annars þyrfti að útbýja stórt svæði til þess að ná. Þá eigum við bara ekki að vaða svona fyrir við vitum að við tökum eins lítið landsvæði með þessum lítið lögskun og mögulegt og þess vegna eigum við bara að stoppa í 5-6 ár og sjá hvað djúpu höfum að gera mér finnst það ég skil ekki hitt að vaða áfram með gömna aðferðinni og vera kannski með 5-6 stærra svæði undir heldur við þurftum með okkur hefur verið maður sem heitir Martin og hann hefur verið að safna grjóti af rauðufúð hann var miklu meira grjót og síðan tókum eitt reyður sem var bara sem við lögðum að landi á hinn stað og svona helstu jurtategundir við erum eftir að gera meira þessu ætlun mín að örkin þessi verði nánast algjör hliðstæða arkar Nóa og þá ájum við það að sko samkvæmt biblíunum skilningi þá síldi Nói í syndaflóði að mannavöldum þar að segja flóði kom vegna gerðamannana þetta flóð hér vegna gerðamannana það deilt að hvort það sé syndaflóðið ekki en þetta algjör endurtekning að munaði minnstu í bjargaði lambi fyrir dag það flætti hérna í sandgrifum var mér sagt, ég veit ekki hvort þau voru að gera grína mér það hringdu og spurði hvort þau getur komið að bjarga lambi sem í sjálfhöldu Það var svo að búa að gera sandgrifur og það var svona sandhóll sem lambið hafði lokast eins og að skeri. Þegar við komum að lambið farið, en þá hefði þetta verið algjör samjöfnluður. Sem sagt að ég að gera hér eitthvað sem að hefur ekki verið gert í þúsundir ára, nógu gerði síðast. Heldurðu að þú náur árangri, þú hafi verið áhrif með því sem þetta gera? Ég bara alltaf vona það og ég, engum árangri. Það var bara, voru sandkornin og dropatir sem flæddi niður miðbær Reykjavíkur.
það var fólki sem að mun ná árangri. Það hreyfingin. Það ekkert sem getur ná árangri í þessu nema að droparnir og sandkornin verða jöklu sem brýst fram þannig að stjórnmálamennirnir sem eru kostnir að þeir verða að taka til í þér þess. En þetta hlýtur að gefa þær eitthvað? Já, þetta gefur mér það að ég veit að ég að vinna, ég samfærum að ég að gera rétt. Þó að ég geti tekið undir með Bjarna heitnum Bendi sinni sem var eftir að þessi átak hans var allt orkan tvímælis þá gert mér. Og þá held ég að maður, ef að maður þorir aldrei að gera neitt að þeim maður í vafa, þá gerist náttúrulega aldrei neitt. Bara 100% örugum með að tapa baráttunni ef maður gerir ekki neitt. Það eins og Jón bróður minn sagði þegar við vorum í rallinu, þú vinnur ekki rallið sem þú tekur ekki þátt í. Og rallið ekki búið fyrir hann búið, það eru mín einhvern ára. Hann kenndi mér þetta í rallkeppnunum og það kom sér oft vel. Þeim sem vilja kynnast frekar verkum Ómars við Kárarjúka bent á vefsíðuna hugmyndaflug.is. Kompás lokið. Góða stundir.